Okay. Tingnan natin yung ano, Paradise Tycoon. Big. Kung okay na ba yung login niya. Let's see. Okay, immutable, authorize, connect wallet. Boom. Ah, yan. Okay. Welcome. Day 1. So, day 2. Day 1. Claim. Paradise badge times 100 family times 6. Oh. Oh, see that? Daily reward. Day 1, day 2. Oh, wala dito. I-claim that siya i-claim. Yun, sa may event ani ron dire be. Sa may event ani. Paradise. Okay. Let's see. Oh, wala. Lag. Lula, lupad. Naglutaw lagi ni. Lag. Saan ni galutaw ni? Oh, what the? Langoy. Jump. What the? Hello, trap. Trap. Again. Lagin ta ba? Again. Trap to. Na-trap yung ano, yung si Bugoy, si Asaboy na trap. Okay, balik. Again, take 2. Ano news? Play to airdrop season 3. Paradise Tycoon. Okay. Pasok. Loading. Gaya good. Tagal ah. Yes. Alright. Whoop. Oh, lag. Ungot. Daghan tingin gaduwa aron. Ungot man. Wala. Kini. Check na to dito. Whoop. 2.5 multiplier. Budget 50.75k. Ubay na po. Ubay buhol. Mao ning mga quest. Farmer. Be. Lo. Fish. Uy. Ang harvest pa lagi ni si Fish harvest. Kining early bird catches worm. Ato ta kuha tag worm. Let's get some worm. Ano ba yung worm ron? Wala pa. Nanay worm. Nanay worm. Sagbot ng lugar ra eh. Huwag limpyo. Tara. Worm. Right. Kung nakakuha ng kog 6 kabuok. Gabiim tang ito ganina buntag. Ungot man. Saan ni? Grabe. Lago na. Di ba daw eh. Lagas naman. Sinusunod ng inventory. Hop. Yung mga booster ano yung juice nga booster. Be ang badge be. Ano na? Worm. Farmer.
12. Oh, 6 naman to. Hapon, ito 6. Ilam na akong worm there eh. Inventory. Ilam na akong worm. Ilam na akong itong worm eh. Worm is 99 plus 82. Daghan kayo. Gatos kapin. Pero okay guys, ito na. So parang okay na yung ano, yung login ng ano ng Paradise Tycoon. Pumapasok naman yung ano, yung IMX, yung Immutable Passport ko na account. Dito lang tayo ha. Sige, sa susunod ulitin. Check ko muna yung ano. Kasi bakit hindi lumabas yung ano eh, yung tomato. Yung tomato ko na tinanim. 6. Nag-harvest na ako ng 6 tomatoes. Saan ba yun? Saan ba yung tomato? Yeah, harvest 6 tomatoes in Paradise Tycoon. Nag-harvest na ako ng 6 tomato. Where is that tomato? Yung tomato ako. Oh, ito 6 oh. 6 tomato. Sige, bye-bye.